صلى الإله على الحبيب محمد، صلوا عليه وسلموا تسليما. أنت الحبيب وأنت طب قلوبنا، أهداك АллахӀера салам-маршалла а, Цуьнан къинхетам, Цуьнан беркаташ хуьлда шуна. Хастам бу АллахӀана. Хастам бу АллахӀана, вай харжа а хаьржина, нийса новкъа тӀе нисдина волчу. Бакъ болу некъа тӀе даьхна волчу а. Вайна ийман, ислам даларца доккха ниӀмат дина Цо. Уггаре дика адам вайна пайхамар вина а ваийтина Цо. АллахӀера уггаре беза къинхетам а, уггаре цӀена маршо цунна а, цуьнан доьзална а хуьлда. Вай бакъдолу даггара тешалла до, и воцург кхин Дела ца хиларца, Ша цхьаъ ву и, Шеца накъост вац Цуьнан. Вай иштта тоьшалла до, вай эла а, пайхамар а, вай баьчча а, масал а, вай самукъа а долу Мухьаммад АллахӀан лай а, Цуьнан элча хиларца а, Цуьнан кхолламах уггаре диканиг а, Цуьнан доттагӀа а ву и. Дала нийса некъ а, бакъдин дохьуш а ваийтина и, и дин массо а динаш тӀехь толорхьама, ткъа АллахӀ теш хилар кхачаме а ду-кх вайна. Я АллахӀ, къинхетам а, маршо а е Ахь, беркат де Ахь Хьайн лай а, элча а, тхан эла а, пайхамар а волчу Мухьаммадана, цунна а, цуьнан доьзална а уггаре деза салават а, уггаре цӀена салам а хуьлда. Суна АллахӀан дуьхьа дукха дезаш долу сан вежарий, меттан маьӀнехь марха бохург, иза юхакхетар бохург ду. Ткъа шарӀан маьӀнехь иза юучух а, молчух а, кхидолу марха дохочу массо а хӀуманех юхакхетар ду, Ӏуьйра хан хилчахьана дуьйна малх чу буззалц йолчу ханна. Хаддаза марха кхабар, иза еккъа вай пайхамаран кхачийна башхалла ю. АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. АллахӀа еккъа а цунна кхачийна и башхалла, цуьнан умматана а ца кхачош. Вай дийцинера, АллахӀа вай пайхамар Ӏамалийн башхаллашца а, иштта дозаллийн башхаллашца а къастийна аьлла. Ӏамалийн башхаллех ю, АллахӀа, сийлахь веза ву и, вай пайхамарна цхьадолу белхаш магийна хилар. Цу белхашкахь пайхамаран уммат цунна тӀаьхьадаза йиш яц. Вуьшта аьлча, уьш еккъа вай пайхамарна бен магийна Ӏамалш яц, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Дисина умматан и Ӏамалш ян мегаш дац. Пайхамарна магийначу башхаллех яра, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, цо даста а ца достуш, марха дӀакхобуш хилар. Цо цхьа марха, ши марха, кхо марха, хӀума а ца юуш, я цхьа а хӀума а ца молуш, хаддаза дӀакхабар, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. МаьркӀажа хан тӀееача, марха ца достура цо. Яа хӀума а ца яара, я хи а ца молура. Доха а ца деш, дийнахь кхаьбна марха кхидӀа а буьйсанна дӀакхабара цо. ТӀаккха цо диннарг цуьнан асхьабех цхьаболчарна а дан лиира, цунна тӀаьхьабазархьама, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Амма пайхамар дихкира царна хаддаза марха кхаба. Сахьихь жайнахь деана, бусалбанехан нана йолчу Ӏаишата дийцина хьадис, цо, АллахӀан элчано элира аьлла, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, хаддаза марха ма кхабалаш аьлла долу. Ткъа кхечу риваятехь деана, пайхамар ца магийна хаддаза марха кхаба. Асхьабаша элира: «ХӀай АллахӀан элча, ахьа а ма кхобу даста а ца достуш масех де цхьаьна», – аьлла. ТӀаккха пайхамар элира: «Со шух тера ма вац. Бакъдолуш сан Дала со вуза а во, сан хьогалла а дӀайоккху». Ма лараме ву-кх и вай пайхамар. Я АллахӀ, ма веза ву-кх оцу башхаллашца АллахӀа къастийна волу и пайхамар. Цуьнан болх беза хилар, и даржехь лекха хилар, и веза хилар гойту цу белхо. ХӀора дийнахь а, хӀора дийнахь а вай пайхамарх лаьцна цхьа башхалла Ӏемар ю вайна. Вай пайхамаран дозаллех цхьа дозалла девзар ду вайна. Вай пайхамаран диканех цхьа дика Ӏамор ду вай. Вай пайхамар дисина адамаш санна ма вац, я дисина шен уммат санна а ма вац. АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Юуш а, молуш а, мацлуш а, вузуш а, самукъадолуш а, Воьлуш а, воьлхуш а хилла и. И пайхамар адам хилла, амма АллахӀа цхьацца башхаллашца къастийнера и. Цу башхаллех цхьаерш еккъа цунна магийнарш яра, ткъа цхьаерш цунна хьарам йинарш яра. Цхьаерш цуьнан умматан магийна, ткъа цхьаерш цуьнан умматан хьарам йина. Яа хӀума юьйцу декъехь пайхамарна хаддаза марха кхаба магийна хилла. Ткъа иза цуьнан умматера цхьанне а мегаш дац. Мелхо а, дерриг умматан тӀехь ду пайхамар аьлларг, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а: «Шу хаддаза диканехь хир ма ду, аша Ӏуьйкъана юург тӀехь мел тотту а, марха сиха мел досту а». Цундела суннатах ду, элчан суннат ду марха дастарехь сихо яр. МаьркӀажа ламазан молла ма-кхайкхинехь, сиха марха дастар суннат ду. Хин къурд бина а, цхьа хурма кхаьллина а, пайхамар ма-аллара, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна. Яа хӀума тӀаьхьо яа лууш велахь, хӀумма а дац, амма марха дастарехь сихо ян еза. Иза пайхамар воцчунна ду, цунна хаддаза кхидӀа марха кхаба магийна дара. АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна. ХӀунда магийна те АллахӀан элчанна? ХӀунда элчано аьлла: «Ас сайн Далла гергахь буьйса йоккху, со шу санна ма вац». И ю и башхалла. И ду и дозалла, и ду и сий. Со шу санна ма вац, бакъдолуш ас сайн Далла гергахь буьйса йоккху. Цо вуза а во со, хьогалла а дӀайоккху сан, аьлла АллахӀера къинхетам, маршо хиларо. АллахӀа шен пайхамаран умматан хьанал дерг даа магийна. АллахӀа шен пайхамаран умматан хьанал яа хӀума яа магийна. Ахь ала, хӀай Мухьаммад, АллахӀан хазаллаш хьарам йинарг мила ву, цо шен лайшна елла йолу? Яа а яа, мала а мала, амма исрап ма де боху Дала. Дала яа а, мала а магийна, амма АллахӀа вай пайхамарна хьарам дина и веза хилар, лараме хилар билгалдеш цхьадолу даарш. АллахӀа цунна сермсекх а, хох а баа ца магийна. Иза вай пайхамаран башхаллех ду. Пайхамар ша хӀижрат ма-диннехь, Абу Айюб ал-Ансари волчу хӀусаме воьссира. АллахӀ реза хуьлда цунна. Вай пайхамар тӀеийцира цо. Вай пайхамаран ларам бира цо. Ша вай пайхамаран асхьаб хиларна воккхаве вора и. Иза, цуьнан зуда Умму Айюб а цуьнан гӀуллакхе хьош дара. Юург йой, иза пайхамарна схьаяьра цо. Пайхамар йиъна валлалц ша яа а ца яара цо. АллахӀан элчан хазачу гӀиллакхах а, цуьнан юьззина йолчу оьздангаллах а дара цо Абу Айюбан юург йитар, хӀунда аьлча пайхамарна хаьара Абу Айюб ерриг яа хӀума шена схьайохьий. Абу Айюба а, цуьнан зудчо а АллахӀан элчано йиъначул тӀаьхьа бен хӀума ца яара. Абу Айюб пайхамар куьг дилла-диллина меттиг ларйора. АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна. Иштта цхьана дийнахь пайхамарна яа хӀума а йина, цу тӀехула хох я сермсекх тесира цо. ТӀаккха пайхамара, и яа а ца юуш, ша ма-ярра ерриге а юхатеттира. Абу Айюб чӀогӀа цецвелира. И яа хӀума сиха юха а еана, элира цо: «ХӀай АллахӀан элча!» Кхеравеллера Абу Айюб. Ша пайхамарна цхьа вониг дина те аьлла, я пайхамар хьокъехь цхьа гӀалат ди те ша аьлла. АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна. Хьажал хьо пайхамар асхьабаш пайхамарца лелийначу гӀиллакхе. Ткъа вай муха леладо те вай пайхамарца гӀиллакх? АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна. ТӀаккха сихо йина пайхамарна тӀе а веана, воха а воьхна, вега а веш, хаьттира цо: «ХӀай АллахӀан элча, и тхан кхача хӀунда ца биъи те ахь?» Пайхамар элира: «Хох бу цу тӀехь», – аьлла. Абу Айюб элира: «Хьарам бу ткъа и, хӀай АллахӀан элча?» Элчано элира: «Бац. Ткъа со маликашца къамел деш стаг ву. Маликашца къамел деш стаг ву со», – элира цо. Пайхамар шен асхьабашна ца магийнера сермсекх я хох биъна маьждиге ваха. Пайхамар аьлла: «Нагахь санна хьо хох саьрмсекх бааз Ӏаш вацахь, кхарзий я кхехкабай хьожаяй цаьршинна аьлла. Амма пайхамар я хох, я саьрмсекх а бууш ца хилла, кхехкийна белахь а, кхехкоза белахь а, я цхьанне кепара а, хӀунда аьлча и шен асхьабех а, я умматах а тера воцун дела. АллахӀа маликашца къамел дайтарца къастийна хилла и. Вай пайхамар хаам ма бина вайга, маликашна адамашна хуьлучух новкъарло хуьлу аьлла. Ас баккха хьоьга, Рамадан баттахь, мархийн баттахь, ламаш дечу баттахь, ламазан могӀанашка дӀахӀуьттучу кху баттахь, имаман тӀехь терахь ламаш а, я кхидолу ламаш деш а, могӀанашка дӀахӀуьттучу хенахь, товш дац, бусалба стагана макрухӀ ду, ша маьждиге воьдучу хенахь шен багара хохан я саьрмсекхан хьожу а оьхуш вахар. ХӀунда аьлча цо шен бусалба вежаршна а зе до, иштта шайн ламазан тоьшалла деш долчу маликашна а новкъарло йо цо. Пайхамар гӀиллакх хаза ма ду. Пайхамаран башхаллех ю, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цунна доьзална а, цунна хаддаза марха дӀакхаба магийна хилар. Ткъа цуьнан умматана дастаза марха дӀакхаба хьарам дина цо. АллахӀа, сийлахь веза ву и, пайхамарна хох а, саьрмсекх баа а хьарам дина хилла, ткъа цуьнан умматана магийна и, нагахь санна хьожа дӀаяккхаза керла бацахь, маьждиге жамаӀатехь ламаз дан воьдуш велахь, маьждиге жамаӀатехь ламаз дан воьдуш велахь, хьожа дӀаяккхаза баа ца магийна и шиъ. Вай пайхамар, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цунна доьзална а, АллахӀа цхьацца башхаллашца къастийна вара дуьненахь, ткъа и башхаллаш АллахӀа вай пайхамар кхечу пайхамарел а вазвеш хилла йолу башхаллаш ю, я АллахӀа вай пайхамар дисина долу цуьнан дерриге умматал а вазвеш йолу башхаллаш ю. АллахӀа вай пайхамар цуьнан дерриге умматал а вазвинчу башхаллех ю пайхамара вон хьожа йогӀуш долу даарш дууш хилла ца хилар. ХӀунда аьлча цо шега Делера хаам бохьуш дусуш хилла долчу маликаца къамел деш хиллан дела. Хьажал хьо. Хьажал хьо, сийлахьчу Дала вай пайхамаран сий айдеш, вай пайхамар сий айдеш доссийна долчу шарӀе. АллахӀан элчанера цкъа а, цхьанне а вон хьожа ца еана. АллахӀан элчан хьацар цхьаьна, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна, миск Ӏатаран хьожал а томехь хилла. Миск Ӏатаран хьожал а хаза хилла и. Цкъа а ца еана, цкъа а ца еана пайхамарх вон хьожа. Цу бахьанца АллахӀа цунна хох саьрмсекх хьарам бина хилла. Цхьаболчу Ӏелимнаха аьлла, и шиъ беккъа пайхамарна хьарам бина бара, ткъа цуьнан умматана баа магош бу и шиъ, аьлча а, хох а, саьрмсекх а. Цо гойту вайна, вай пайхамар мел веза ву, вай пайхамар мел лараме ву. Иштта, цо шен умматана тӀаьхьадитина хаза гӀиллакх а ду и. АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цунна доьзална а, вайх уггаре а хаза хьожий бен ца яийтар, уггаре а хаза хьожий бен ца яийтар, къаьсттина марзуччун юкъахь, къаьсттина жамаӀат ламазехь, къаьсттина нах вовшахкхетачохь. Ас АллахӀе доьху, Цо вай хаза гӀиллакх долуш дар, ца хуург вайна Ӏамадар, Цо вайна синтем балар, вай Ӏалашдар а. Суна АллахӀан дуьхьа дукха дезаш долу сан вежарий, чекхволуш, шега лардан делларг цкъа а талхош воцчу АллахӀан кара дӀало ас шу. Пайхамар башхаллаш юьйцуш хан йоккхур ю вай. Кху беркатечу мархий баттахь, хӀора дийнахь а, ас лекха хин волчу АллахӀе доьху, вай дина долчу къамеле Цо вайгахьа тоьшалла дайтар, вайна тӀехӀуттуш и хилийтар, Цуьнга вайна дуьхьал тоьшалла ца дайтар, вайна дуьхьал дер долу къамел Цунах ца хилийтар а. АллахӀера салам-маршалла а, Цуьнан къинхетам а, Цуьнан беркаташ а хуьлда шуна. صلى الإله على الحبيب محمد، صلوا.